Үчүгэй оонньообута буолуо. Дарьял? Айба. Дорооборун, аакка суолгут, никнеймит кимнээний? Ной Павел диэммин, никнеймим Ной диэн. Мин Калачков Николай Семенович диэммин. Алгыа Нигам Калач диэн убай кылаан представителэ буолабын. Турнир хайдах ааһан иһэр хас миэстэ буолдугут? Турнир отой организацията үчүгэй. Фраза миннар кэлэннэр көмөлөллөр, этэллэр. Онтон пока барытынан үчүгэй санаалаах киһи турнир аатыгар. А так билиҥҥи тугун бастакы этабынан көрдөххө иккис иһэбит. Иккис этапка суппут, ата бойньоон идэлэрин кэтэһэн бараммыт финальный этапка бой биэрэргэ. Амбупа ылыахытын хөптө, хастыы килолаахпытый? Амбупа ыарахан буолара буолуо, пока 5 килолаахпыт. 5 килолаахпын мин. 88 кило. Амбупа 1 кило хаманаабыт. 1 кило. Онно вообще олортан баар Пока кытаанах силалары явно. Бу иннинэ Игин атын республиканскай турнирга кытта сылдьыбыттар. Мин бэйэм урут доталыыр этим, муус устар турнирдарыгар иннин кыттыбытым. Лан турнирдарга Рагнарёк ыытар турниктарга эмиэ кыттыбытым. Онтон бу ПАБГ-га бастакы лан турнир. Обусаха буолла. Ото, Ото бу Дотаҕа эрдэттэн ПАБГ бастакы турнир. ПАБГ так лан буолбакка туох турнирдары онлайн турнирдары. Это маннык хата харигар ПАБГ көмүөтүн ханна хайыннары хаһы видеоһыныгыти. Вообще турнир хайыннарыгар элбэх интерестээх киһи Ол ПАБГ-гар буолбакка Дотаҕа даҕаны, КС-2-ҕа даҕаны регулярно турнир этэр буоллахха онно же интерес тахсар. Имбир Отто имбир Федерация киберспортын кытта чугас буолуохха наада. Билин фиджитал киберспорт кэлбит быһыылаахтар. Кини спонсируйдуур им буоллаҕына элбэх турнирдар буолуохтарын интерестээх киһи элбэх киирэр. Оны хайдыан дальше бар диэн. Антон бу лобби призовой фонда теннис дьаһааты. Биир компьютерный клуб бьон теннис кулара отой чуйба. Бары юрэ кэлли. Дальше улахан турнирдар болар уже спонсордар киирдэхтэринэ өссө элбэх интерестээх. Билигин аҕыйах команда. Өссө элбэх киһи Онтон өссө элбэхтэрэ. Это биһи оннук бу лобби компьютерный клуб өссө доктор хаал комментарийгытын иһин махтал. Здраволорун. Төрөкө интервью ылыам, эһиттэн аакыт солбут кингени уонна командаҕа таата. Сидоров Айтал диэмин командабыт аата Мантурдар Таусылары, два, три. Турнир хайдах ааһын иһэрий? Турнир хайдах ааһын иһэрий? Оттон биһи началобыт шөре гаста. Барда эдиҥҥэ ийэ. Мен үс үс катка иһигэр алта килаахпын элбэх батах на самом деле. Но МВП, это по крайней мере бастыы тоққа выпила. Онто хаска кэбитит, хаска кэбитит? Биирдэ иккис каткабытын топ-один буолбута. Арба класс алан турардаах эмиэ. Хайдах ылбын клашкын? То икки бииргэ умум Дьонноргун албыннааш билетин дии. Смок бараган хайан. Эрдэ республиканский турнирга кыттыыны ылар этиттут. Республиканский хол только всероссийский. Онно үс меселе жуппут. Эми хасканы кытта. Со Александр кытта. Ол всероссийский турнир эбит. ПБГ турнир это Всероссийская Россияға тохтар. Flame Riders тармақтара. Былырын каттан үс меселе жуппут. Ча опыттаахы полаали. Ага. Онтон маннык улахан призовой фондтаах турнирдары туох тиһэн Үчүй. Онтон барыта хайдан иһэ сотору 1 миллион буоллаҕына уже киберспортсмен буолабын. Сахалыы ПАБГ комьюнитины хайда сайыннарыахханый? Сайыннарыахханый. Оттон маннык элбэх турнир оҥорон дьоннору дьоннорго көрдөрөн хайдах айыллыбыт дьоннор онно дьоннор оттон чтоб больше людей играло. Онна эпитербин иһин улахан махтал, уонна дальше ньургутугар удачи. Здорово. Төрүт интервью ылыппыт, эһиттэн акыт солук күннэни уонна командаҕыт аата. Мен Петр Михайлов диэммин, Коби диэн киһи командабыт аата Сунгария. Эһиги МВП булыгыт уонна турнир хайдах ааста? МВП диэн лучший игрок турнира. Да. Это турнир, это шөй, шөй просто кыра диибэтэ. Сынсаабын хатан булбакка. Хас месте олугутуй Үс. Үс. Бочуоттаах месте олугутуй. Антон эрдэ республиканский турнирга кыттара тиитту. Оттан. Төһөл бохта кыттыбыккытый? Элбэх. Опыттаахыт дьэ. Ата миэхэ баар. Товарыам. Бу кэнники онньуу буолбут. Онтон маннык улахан призовой фондаах турнирдары туох тиһэн Ой, да. Склад им болар болар. Все, все болот иә. Все болот. На сахалыы ПАБГ комьюнити хайдах сайыннарыахха сөбүй? Ханнык элбэх призовой фоннаахтары хаасына дьон элбик буолла дии. Тоқ болар ол, лаң болар болар. Олар шөй болот. Қастық канна. Қастық канна. Аны була жута да эрдэ. Аны ара қасыр сылақ болар жута. Аны көтүлкүт. Таңын тукадан. Хатан дибадан. Чэ, эпитерген иһин аҕам Мал, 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 мал. Раз, два, три. Раз, два, три. Ону доркары тохпут MVP. MVP. Ай махтала. Коби. Раз, два, раз, два, три. Да. Иккис месте команда Иккис месте. Атын номиналы не почти. Номинал 12 тысяча. Бу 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 бу. Изи. Үс месте қалай? Ағыз тынча. Ағыз тыйымча плюс 12 тыйымча. Кытанов Кисига безоговорочную победу занимает команда Туймада. Харкар инне ядер, инне ядер если что. Еще ты горбай, мы харкар ядер. Дина, дина, худу. Хиру бес тыйымча. Манна көрүнөр аны. Манны көр, манны көр. Хиру бес тыйымча. Кыйлакта. Она вообще фото. Президенттер мен президент. Алорун интервью алын эһиттен эһиги бүгүнгү турнир кыйлактырагып, агарда артык солбут ким ени онна командага ата. Шарин Саша Эмин. Жуков архив демен. Никнеймдер бит. Шарин. Заман ден. Команда туймада я. Я. Турнир кайда хаста? Турнир şey ha. Terәһен олох şeydi. Де? Мига Холбур харазы бирде финал болабы олар мен топпай болады. Рандомный барайы. А, это квалификация чувствуйдулар, бу турнир хайдаган чувствуйдулар инде. Турнирде хаски улакыты онна хаста кый кыя кетпеди бу онда. Бүгүнкү күнгө. Бастаган квалга бирде топ один болду. Бастаган топ один болма жот асты тем барабыт на килу барып. Топ 5, топ там 6 болку па. Мяра няжы. Онда на караполях та халап битте. Мяра бу Тасты тем барабыт. Онтон бу квалга, бир уже финалга икини топ два болду, Тайга, Мирамар. Сонда топ барды үстәгән Елеман, топ один болар иде. Топ один ласты, это егер 11 кило аттым. Уверен Ага. Когда республиканский турнирде түптүнө лабет ийитте. Постоянно. Еще постоянно. Опытный битте. Берөлөттө. Европа, Европа топ 20 кило. Ай. Улахан Маны улахан призовой фонд так турнирдер токтыганы. Улахан надо ба. Көңүл битте хайдар бача. Там Амстан жогдор хам болу. Дин олох хан. Ога. Кедин дан олох аразы чоконява. Хан олс. Онна бе вопрос сахалы пабы комьюнити хаддах сайыннары тахаби. Аддах турнир надо. Европа квалдар болдар. Неделя айы турнир оңоробун. Аха пабыга сайыннын. Эбе оңорот я. Бәм уже артақпына билбэтин даха турнир ондан. Бирен хая. Бир Аллах Аллах турнир оңорот жутум Москва кене. Өттү ки. Ол кенне бир бактылар. Республиканский дагы аркытта Призовой фонд дахтар инде. Şu улахан үлен оңорот жүрөкүн. А, то. Пабы комьюнити. PUBG кенигер хамды кытыта. Бәм мен стримнеуін хайыбын Твичка, Ютубка. Мен заман заман деп подписка. Подписка давай дейін. Жамда кыйлактарга агарда пештер биде улахан мактал онда. Аяқымен мақтал улахан. Айда.